Moris, mo pa pou dir nou ena lasans. Mo panse, li nou devwar, li enn obligasion de lapar de tout lapopilasion ki nou kontigne nouri laflam de lape. Parski nou enn pei miltirasial, plizier relizion, kiltir ki existe, e nou enn lexanp, nou existe dan larmoni, nou viv dan larmoni. Sakenn pratik so relizion, sakenn pratik so kiltir, ena enn veritab lespri de fraternite. Me nou bizin fer atansion. Nou bizin fer atansion kanmem, kouma mo dir taler la, parfwa ena dimoun kapav rod alim, met enn letinsel, alim dife. Me sak kominote, sak group bizin kapav viv zot lavi kouma zot finn swazir pou viv. Nou pran boukou dakor ki azordi a Moris, nou bizin sa bann valer la plis ke zame. E donk, an se zour de Eid, enn ti mesaz spesial, fode pa nou bliye ke larelizion li bizin enn fakter de pe, de bonte, de charite, d'antred, de respe mitiel. Se sa ki larelizion bizin dir pou tou bann dimoun, pou tou bann Morisien. Fode pa larelizion vinn enn sours de konfli, vinn enn sours de divizion, vinn enn sours de enn. E nou bizin kanmem isi, enpe parey kouma sekreter taler la, regrete ki ena sertin ki kontan donn enn tournir kominal a tou zafer. E sa, li pa bon pou nou inite nasional, li pa bon pou nou pei, e la, li pa bon pou lape sosial, danzere, e se enn tandans nou tou bizin kapav konbat, e ki nou tou bizin kapav fer lesor ki li eradike.